Haino hai Jirania Koilaichomoni amchaini kaisa bata ganao kwlaijak khe mankha siniya nukya khoroksa siklani mangkwthwi. Butharjakmani de eba sak deramani chaitogwi naitugmungo tabuk police. Patimung Jirania thanani Kathaltoli amchaio. Pha salphungo Jirania Koilaichomoni amchaini kaisa bata ganao siniya nukya khoroksa siklani mangkwthwi kwlaijak nukha gana gini amchaini lukurok. Logi logino Jirania thanao rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Mangkwthwi khochamani yagulo postmortem ni bagwi mangno rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. Butharjakmani de eba sak deramani chaitogwi naitugmungo tabuk police. Phiyaba police rokni kha kamung chuwak kwbang nwngmani bagwino chokhana bini langma hwnwi. এ সম্বন্ধে আপনি কি বলবেন? এটা তো এখন কোনো আইডেন্টিফাই হয়েছে না, বুঝলেন তো? তো এই আমরা থানাতে খবর গেছে, এটা আনন্যাচারাল ডেথের কেস নেওয়া হবে এটার ব্যাপারে। এটা এলাকার লোকবাসী জানাইছে যে এখানে একটা ডেড বডি পড়ে গেছে। এমনিতে প্রাথমিকভাবে দেখে বোঝা যাইতেছে যে হ্যাঁ, স্টুপ করে সাইডে পড়ছে। কয়টার দিকে হতে পারে, স্যার? এটা টাইমটা আমি সঠিক পাইছি না। Phiyaba pha salo phung asiri siri lama ganao khoroksa siklani mangkwthwi manmani patimungo kwmangjak amchaini joto lukurok, obo tei sanani kok kwrwi. Bureau Report, Chini Khorang.